jalan untuk sampai kepada peringkat ulul albab itu adalah jalan ilmu. Dalam ayat lain yang sering kita dengar alladzina yadhkurunallaha qiyama qiyama wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Kemudian di situ juga ada muncul ulul albab. Yaitu orang yang mau merenungkan dengan bertafakkur dan membawa buah dari pemikirannya itu ke dalam kantong ilmu dalam dirinya itu kalbu insan. Di situlah ilmu. Nah. nah, cuma untuk menjangkau itu ada dua persyaratan yang disampaikan oleh para ulama dari perjalanan pengalaman mereka dan dari petunjuk-petunjuk yang didapat dari nusus berdasarkan istiqra' Yang pertama syaratnya ijlalan wa ta'ziman ta lil ilm agungkan dan muliakan ilmu Jangan pandang enteng Hari ini banyak orang memandang enteng ilmu agama yang dibawa oleh para ulama Seolah-olah ilmu itu ilmu bisa dipungut di pinggir jalan. Orang bisa mendapatnya dengan cara bagaimanapun setelah itu jadilah dia alim. Ilmu agama ditempatkan seperti itu oleh orang hari ini. Karena itu lihat oleh bapak-bapak dan ibu-ibu. Siapa saja kalau sudah mengaji, sudah hadir di majlis ilmu, kemudian robah penampilan sedikit, Jadilah dia penceramah dan jadi ulama. Bahkan ada pula dahulu ketika ikut demo, setelah pulang demo, langsung jadi ustaz. Gitu. Ini memandang enteng keilmuan. Dan dalam kehidupan manusia, ilmu agama saat ini yang mengalami nasib yang demikian ilmu lain tidak ilmu kedokteran hanya digeluti disampaikan dan ditanya orang kepada orang yang ahli dan pakar kalau ada orang yang tidak ahli dalam kedokteran buka praktek ditangkap orang begitu juga ilmu-ilmu lainnya tidak gampang orang untuk menyerahkannya kepada siapapun. Bahkan gelar-gelar yang dipasangkan untuk ilmu-ilmu tersebut kan tidak ada orang berani-berani saja memakai gelar SH kalau dia tidak sarjana hukum tidak berani dia memakai gelar sarjana teknik kalau dia tidak tamat sekolah itu. Kecuali doktor dan profesor. Karena sekarang banyak bertebaran HC. Bukan hasil corona dah. Di honoris causa. Itu yang tidak jelas keahliannya. Tapi tidak spesifik itu biasanya. Nah, walaupun secara akademisnya itu spesifik. Doktor di bidang apa? Eh, tapi sekarang kan ya namanya saja masa tunggang balik aturan jadi demikianlah adanya. Nah, tapi yang kita ambil adalah bagaimana orang menghargai keilmuan tetapi terkait dengan ilmu agama mudah saja. Orang bisa jadi ustaz walaupun hanya naik mimbar sekali. Entah lurus bacaan iftitah khutbahnya atau tidak. Entah dia pandai mengaji membaca Al-Quran dengan benar atau tidak. Apalagi sudah bicara hadis. Dan mudah sekali orang melekatkan gelar. Manggilkan ustaz, buya, ceh, kiai dan berbagai macam tinggal coba lihat orang yang sesat pun dapat gelar syekh hari ini. Nah, nah bagaimana orang akan mendapatkan hakikat ilmu kalau keilmuan itu dia pandang rendah? Dianggap enteng saja. Seolah-olah dia dengan membaca satu ayat dalam Al-Qur'anul Karim kemudian lihat terjemahnya kemudian dia coba memutar-mutar pemahamannya dengan akal dan nalarnya tanpa dia membaca bagaimana penafsirannya dari Rasul sallallahu alaihi wasallam dari para sahabat tanpa belajar mana-mana kawaid yang harus dia jaga dia perhatikan ketika menafsirkan ayat-ayat Allah tanpa dia memahami keindahan bahasa Al-Quranul Karim yang melebihi keindahan bahasa Arab di zaman turunnya yang diketahui oleh para syuara, para ahli-ahli penyair di zaman itu, para ahli syair. Al-Quran mengungguli semua itu. Bahkan dia tidak tahu bagaimana kawaid bahasa Arab. Ilmu nahu mendasar saja, mubtada khabar saja dia tidak faham. Tetapi adakah orang-orang seperti itu sekarang ditempatkan oleh umat sebagai penutan dan tuntunan seolah-olah orang itu dhu'ilmin, punya ilmu. Banyak. Nah sikap itu menunjukkan apa? tidak adanya ta'ziman wa ijlalan, tidak ada pengagungan dan pemulihan terhadap ilmu. Nah, orang yang tidak memuliakan ilmu, yang tidak mengagungkan ilmu, tidak akan memperoleh ilmu itu. Nah, bagaimana dia akan sampai kepada lubbul fikir? Kepada inti pemikiran hakikat sesuatu untuk dia renungkan kalau ilmu yang akan mengantarkannya kepada inti pemikiran tidak dihargainya. Itu syarat utama itu. Ijlal, muliakan. Nah bagaimana cara memuliakan ilmu? Yang pertama tempatkan kadarnya sesuai dengan kedudukan. Ingat ilmu yang diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala yaitu wahyu. Di apapun ilmu yang bernasab kepada wahyu Allah, kepada Al-Quran dan Sunnah itu adalah asyraful ulum. Ilmu yang paling mulia dibandingkan dengan ilmu lainnya. Tidak ada ilmu yang melebihi ilmu itu. Kenapa? Karena ilmu itu membawa bayan, penjelasan dari Allah Subhanahu wa taala. bukankah kita tahu bahawa khairul kalam kalam Allah? Sebaik ucapan adalah ucapan Allah Subhanahu wa taala. Itu juga sunnah. Kenapa? Karena sebaik-baik hidayah khairul huda. Huda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi karena itu tempatkan ilmu itu pada kadar yang sesuai. Nah bagaimana menempatkannya? Yaitu memposisikan diri kita berhajat kepadanya. Bukan ilmu yang berhajat kepada kita. Jadi kita yang berhajat kepada ilmu itu. Jangan dibalik. Jangan dibuat ulama mengemis untuk mengantarkan ilmu kawan. Karena itu ada kaedah lama. Al-ilmu matlub. Ilmu itu dituntut. Bukan ilmu yang menuntut kita. Ilmu dicari itu maknanya. Bukan ilmu yang mencari kita. Ya di dalam interaksi dalam kehidupan ia bisa saja ilmu datang kepada kita tidak ada masalah tetapi kalau ingin mudah untuk meraihnya dan memahaminya maka kita yang mencarinya dan itulah tradisi ulama dari zaman ke zaman berabad-abad lamanya kalau sekarang kita hitung 1444 sudah di penghujung tahun Berapa hari lagi? Masuk 14.45. Kalau dihitung dari wafat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam 10 Hijriah, berarti sudah 1.435 tahun semenjak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat. Kalau di masa Nabi orang mungkin punya alasan Ya Nabi, tentu kita datangi. Tetapi tradisi itu dipertahankan oleh ulama mulai dari kalangan sahabat tabiin, tabi tabiin. Tabi bagaimana mereka memuliakan ilmu, menuntutnya, mencarinya sehingga tidak sedikit kisah para ulama yang harus berpindah dari kota ke kota. Dan al Imam Syafii, rahimahullah, telah belajar di Makkah. Kemudian pergi ke Madinah untuk bertemu dengan Imam Malik. Nah itu dalam rangka apa? Ijlalan wa ta'aziman. Memuliakan, mengagungkan ilmu dengan menempatkan diri kita membutuhkannya. Kenapa? Karena dengan ilmu itu kita mendapatkan irsyadat, petunjuk ke jalan yang benar. Kemudian bagian dari memuliakan ilmu itu adalah ijlalan li sahibihi li ahli. Memuliakan orang yang membawa ilmu itu. Memuliakan orang yang membawanya. Artinya para ulama yang telah berhabis hari, umur, berpuluh tahun, mereka bergelimang dengan keilmuan bukan untuk diri mereka saja, tapi untuk mereka sampaikan kepada umat. Bagaimanapun status sosial mereka, nah, kadang kita kan memandang enteng karena mungkin kondisi ekonominya lebih di bawah kita. Eh mungkin kita memandang enteng karena umurnya di bawah kita. Jangan kita memuliakannya bukan karena umurnya, bukan karena taraf ekonominya, bukan karena kedudukan sosialnya di tengah masyarakat. Tetapi karena ada yang yang dia bawa di dalam dirinya itu itu ilmu yang kita berhajat dengan. kalau ada anak-anak pulang kuliah dari Saudi, dari Yaman, dari Mesir, dari mana pun datang semua so, cucu awak iyo tapi dia guru kita nah. dia guru Jadi walaupun dia bapak kawak, bau ni kawak, karena dia memakai adab, akhlak, memuliakan yang tua, bukan berarti wak pelakuan yang serupa dia wak. Dia tetap guru kita. Ijlanan. Di ranah Minang, Hubungan antara murid dengan guru itu tidak seperti di tempat lain. Yang kadang sampai ke tingkat hulu kepada gurunya. Kadang mencium tangannya, lututnya sampai ke kakinya dan sebagainya. Di Minangkabau tidak menjadi tradisi itu lagi. Mengamalkan sikap tawaduk dan khawatir jatuh kepada takdis menyucikan orang maka banyak ulama kita tidak mau dicium tangannya satu tradisi yang bagus bukan berarti kita tidak tahu bahawa para sahabat mencium tangan Nabi mencium lutut Nabi berebutan mengambil sisa minuman beliau kisah air wuduk beliau kita tahu riwayat-riwayat itu tetapi para ulama di ranah Minang merasa tidak patut untuk diperlakukan seperti itu oleh umat tetapi ada yang ingin saya peringatkan kepada kita masyarakat di Sumatera Barat orang Minang walaupun egaliter kita itu tinggi duduk sama rendah tagak sama tinggi itu dalam strata sosial betul dalam musyawarah. Tetapi dari sisi keilmuan dan guru tetap guru. Yang alim tetap alim. Ini jangan melampaui batas pula egaliter yang tidak terkawal. Sehingga Terkadang punya keberanian pula kita membantah kajian yang sudah berdasarkan Al-Qur'an dan Sunnah. yang akan menyelamatkan kita dunia dan akhirat wa bantah juga Allah jogar-garah dan berbagai macam atau dengan akal-akalan. Ai ini yang seperti itu jauh dari ihtiraman wa ijlalan, jauh dari sikap menghormati dan memuliakan ilmu. Kenapa? karena kita sudah memandang enteng orang yang membawa. Dan syarat yang kedua apa? Tatkhir wi'a'il ilm. Nah ini yang enggak berat. Perlu proses bersihkan kantong ilmu yang ada dalam diri kita itu. Kantong ilmu kita di mana? Bukan seperti di dalam kartun. ...gantung ajaib itu. Tapi memang dia ajaib juga. Qalbu. Tatheer. Wia'a. Al-ilm. Nah. Dengan itu... ...baru kita bisa... ...menguasainya. Dan ilmu itu berguna... ...pada kita. Kalau tidak kehadiran kita di majlis ilmu siang ke babi masuk saja malam babi minyak karena kita hanya sampai pada tingkat apa jamul maklumat menghimpun atau mengoleksi informasi dan hanya akan menjadi ingatan sebatas kemampuan nalar kita masih sehat Semakin lanjut usia, kemampuan yang menurun lupa lah. Bahkan tidak sedikit yang keluar dari masjid separuh hilang. Bahkan ada yang hilang semua sekali. Kenapa? Karena tidak disiapkan apa yang bisa mengikat ilmu yang disampaikan itu. Nah, di antara adab yang perlu dijaga dalam menuntut ilmu adalah memberikan hati sepenuhnya kepada ilmu ketika berhadapan dengannya. Saya ingat dahulu guru saya pernah mengatakan, "Ma ilmu tulah lebih pencemburu dari wanita." Jadi ilmu lebih pencemburu dari ibu-ibu. Ilmu kalau diduakan. Di dalam hati saja diduakan. Ibu-ibu nah, kan tak sampai ke situ. So, tak lo tahu tu. Tapi ilmu kalau diduakan. Di madu dia di dalam kalbu. Dia pergi saja. Wala salam, wala kalam. Tak mau dia tinggal. Tuma kalau nak hadir di majlis ko, pengana dia awak kuning jo, nak dapat apa apa? Nyo panek duduk Jadi ilmu itu menuntut kita untuk loyal kepadanya 100%. Kalau jenyo jenyo bana, kalau kejadian lain payinalah, itulah tiba-tiba. Kalau diduakannya dalam Proses awak menuntut ilmu, dia tidak singgah, dia pergi